Good evening po sa inyong boss. Sa video na ini, de-demonstrate ang move up feature kung sa tuyang TFCA. Ang mga dapat tandaan bago gamiton ang move up feature and kumpara sa ang move up feature kan sa tuyang template for class advisor. Ma-open muna po kita ki example file ang endline report kan Banao Elementary School. So mahiling ta po digde na endline report ni ini for school year 2023-2024. Okay? And importante digding dapat tandaan ay mga number of sections per grade level. So, sabi digdi ang kinder to grade 6 kan Banao Elementary School ay may tagsararong section man sana po kada grade level. Okay? So, siring kaining senaryo, pwede ta pong gamiton ang move up feature. Okay? Dahil pare-parehas ang number of sections. So, ang gigibuhon po kaya kan move up feature ay sumangayaon sa kinder, ililipat niya sa grade 1 sheet. So, nasa grade 1, ililipat sa grade 2. So, nasa grade 2, ililipat sa grade 3. So, nasa grade 3, ililipat sa grade 4. So, nasa grade 4, ililipat sa grade 5. And nasa grade 5, ililipat sa grade 6. Ang nasa grade 6 ngunyan ay tatanggalo niya na yan. Okay? And pagkatapos kan move up, so kinder sheet ay magiging blanco na. Okay? So, sa ngunyan, Abila hanggang Orina siya sa kinder, and then ini si Atoli hanggang Moradillo yaon sa grade 5, ini naman ang nasa grade 6. Okay? Bago po kita maggamit kan move up button, kay puhan ta muna pong i-export ang dataset na ini. So, ipuhan ta muna pong pinduton ang export school. Okay, day po kamo mag-move up nang day pa kamo nakapag export school. Okay, so try ta muna po export school. Ayan. Pag na-export na po nindo, pag igawa ng successfully exported prompt, pwede na kamong magpindot kan move up. So, try ta na po. Ayan. Pag igawa kayo ng siring kayo ng prompt, i-click lang po nindo ang OK. Ayan. Maghalat na diit na segundo, tapos na po ang task. So, ano na nangyari? So, kinder, blanco na. So, paano tamba-check kung talagang blanco? I-open mo, i-click mo ang kinder sheet, blanco na. So, yaay na sumangayaon digdi. Sabi ta kasubago, malipat na siya sa grade 1. Yung mananggad, nalipat naman anggad, diba? So, nasa grade 5 kasubago, yaon na sa grade 6, sina Atoli and Moradillo. Okay? So, yan po ang purpose kan move up feature. Tangani, so endline report po pwede nang gamiton para sa baseline. Okay? So, ang magiging advantage po kay ni ay dai na madidipisilan ang teacher encoder, ang school health coordinator, ang clinic teacher, ang SBFP coordinator sa pagpara-copy-paste kan dataset pasiring sa next grade level dahil automatic niya na pinag-move up. Okay? Dakulon pong oras ang masisave kan teacher digdi. Okay? So, pag nakapag-move up na po, pwede na ninda ining balyuhan. So, endline. Since endline pang nakalaag digdi, balyo na po ninda yan. Ibuho na nindong baseline. Okay? So, school year, balyuhan naman po nindo. 2024-2025 na baga po kitang unyan. Ang sa indong date of weighing, iparerehas na lang po nindo sa bilog na district. Alimbawa, digdi sa example ta, August 5, 2024. Okay? Yan na po ang magiging date of weighing. Halimbawa, kan bilog na Owas North District Elementary Schools. Okay? Kapag halimbawa, na baguhan na nindo dyan, i-click na po nindo ang save. So, ilingan po nindo. Pag click ko ang save, so endline, mababalyuhan na po yan ki baseline. So, 2023-2024, mababalyuhan na po yan ki 2024-2025. Try ta po. Ayan. So, ang susunod na gigibuhon
kapag nakapag-save na kamo ay duma na kamo laag kan mga nagralaog na mga kinder learners. So, itatype na ninyo digdi at sa indang name, mainot ang surname, followed by a comma, space, first name, middle initial po bako middle name. So, okay? So, ang date of birth ninda, kinakaipuhan, ang format ay month, day, year. Okay? Month, day, year. Mainot ang month, numerical representation kan month, day, and then year. Ang weight kan aki, kilograms, and then height kan aki in meters. So, example ta po, dahil na po kamo maglagi number dyan. Halimbawa, Abaka Gerard P. Okay, halimbawa, ang date of birth niya. So, mailing ta, kapag igawa na kamo dyan po tiglaag, magiging pula ini dahil blanco pa. Pero pag naglag na po kamong entries dyan, dahil na po yan magiging blanco. For example, pinangaki si Abaka Gerard kan October 1, 2017. Okay? Yan po, October 1, 2017 po yan. Bako po yan, January 10, 2017. October 1, 2017. Ang sa iyang timbang, halimbawa ay 24 kilograms. Ang sa iyang height, halimbawa ay 1.2 meters. Ang sa iyang kasarian ay male. So, siring po kayan para sa kinder. O, lalaga na nindo yung mga entries. Okay. Duman sa dataset kanya on sa grade 1 hanggang sa grade 6. So, grade 1 hanggang grade 6, ang inot po nindong gibuhon na kapag nakapag-save na kamo, di ba? I-update na po nindo ang height and weight kang kada learner. Okay, from grade 1 to grade 6. Okay, grade 1 to grade 6. Updating na kamo dahil po ang mga yaon digding dataset ay hali pa po ini sa endline nutritional status report last school year. Ay puhan, ma-update po ang height and weight kan aki. Okay, from grade 1 to grade 6. Just in case, igwa pong, halimbawa, igwang nag-transfer out na, i-highlight lang po nindo ang pangaran kan learner and then i-click na po nindo ang clear learner. So, try ta po ha. Highlight name, clear learner. Okay, so, automatic na pong mataas yan. Just in case dahil nag-automatic na nagtaas, after can clear learner, i-click lang po nindo ang alpha male and then save. Okay po? So, try ta sa grade 2. Halimbawa, si Bunayon. So, medyo nasa tahaw, di ba? Dati po kasi, pag halimbawa, igwang nag-transfer out, i-clear pa nindo yan manually. Okay? So, ngunyan dahil na po, kusa na pong matatanggal. So, pinag-highlight nindong name and then so mga names kan ibang learners na nasa baba niya ay kusa na pong mataas. Tanganing ma-occupy so tamang space. So, try ta po. Yan, halimbawa ay lipat naman kingay kiistara. So, ibig sabihin, wala na kaya sa panaw. So, highlight ang name, clear learner. Yan. Okay? Pwede na ka mag-save. So, what if ngaya halimbawa, igwang transferred in? Let's say sa grade 3 may transferred in. Yagong ngayang naglipat niya, hindi ngaya, sir ngayang ang apelido ngaya Abaka man. Abaka Jerry. Okay? Tapos, i-type lang po nindo ang pangaran kan learner sa pinakadulo. Space, okay? Right after kan last entry. Type mo kamudigday. Halimbawa, December 25. Ngayon siyang pinangaki. 2015. Okay? 35 kilograms, 1.4 meters, and then male. So, yaon siya digdi sa pinakababa. So, ang challenge ko niya, paano siya makalaag ilaag duman sa pinakataas? Okay? Ngani siyang maging learner number 1. Okay? Maga-copy-paste pa baka mukha yan. Dahil na po, i-click na lang po nindo ang alpha male. Uto na si Jerry sa pinakataas. So, madalion, di ba? Madalion. Siguradong day maditipisi lang kaini ang teacher.
So, yan po ang example sa tagsararong section. Okay. Magagana ba ini kapag let's say more than one section? So, try ta po. Ma-open kita key example file. Let's say ining from Saban. Okay. And line data man siya. Pero ang sa iyang number of sections per grade level ay tagdudua. Okay? So, pwede man po ang siring kaini kasi parerehas man sinda number of sections per grade level. Okay, wara man uneven. So, ibig sabihin, warang 2, 1, 3 or kung ano dyan. So, parerehas sinda 2. So, kung parerehas man yan 3, pwede man 3. 4 sections ka boss, parerehas 4, pwede man po. Basta po, ang point ay dapat parerehas ang number of sections per grade level. So, papaano ta po gigibuhon ini giraray? Bago kita ma-move up, anong inot na gigibuhon ta? Anong inot na pipinduton? Kaipuhan ta muna pong magpindot kan export school. Ayan. Okay, halaton tang matapos. Okay, balik kita sa home. Pag na-export na, okay, so ganyan, sinda ang yaon sa kinder. So, dapat, after ta mag-move up, so mga nasa kinder, mapapaduman sa grade 2, so grade 1, nasa grade 2, etc. Hasta ang grade 6 tango yan, dapat wara na sinda digdi sa list at yan, mapapalitan na sinda kan yaon sa grade 5. Okay, so try ta na po ha. Tapos na kita mag-export school, po pwede na kitang mag-move up. So try ta na po. Again, click ta ng okay. Ayan. Okay, natapos na. Madali yun, di ba? So kinder, blanco na. Nailaag na sa grade 1 sheets. So, mga dataset na yaon sa kinder kasubago. Okay? O, siring po kayan ang move up. Okay, again, i-apply ta na digdi. So, na-mention ko kasubago. Pag halimbawa, nalipat na ngaya, sisiring kayan. Highlight lang nito ang name. And click clear learner. Ayan. So, pag igwang nag-transfer in, ita-type din do ang pangaran and dataset kan nag-transfer in na learner sa pinaka dulo. Okay? Right after the last entry. So, okay, baka Gerard. Okay? October 1, 2017. Okay, 24, 1.2 male. Okay. Paano tayan ma-arrange alphabetically? I-click na po ang alpha male. Ito na si Abaca Gerard. Okay. Paano naman halimbawa po si Estrada Sofia ngayon po, sir. Bako naman iyan sa section 1. Yaon na siya sa section 2 kan grade 1. Ibunin do, i-highlight nindo ang name kan aki. Click nindo ang copy learner. Okay, madumang ka mo sa bagong section kanaki. Sa dulo, i-highlight nyo sa space and then paste learner. Okay, yan na si Estrada. Okay, paano si Estrada ma-arrange alphabetically? I-click na po nito ang alpha male. Ayan, si Estrada ay yan na binibanda. So, pinaghalian niyang section, kinakaipuhan, maklear nindo ang name niya. Anong gigibunin do? Mabalikan mo duman sa pinaghalian niyang section, i-highlight nindo ang name, and then i-clear learner. Tapos. So, siring man sana po kayan. So, mga kinder sheets, laga na po nindo kan mga entries. Okay po. Pagtapos na, balyuhan na nindo yan. Okay. Baseline. So, school year, balyuhan naman po nindo. So, date of weighing, balyuhan naman nindo. Importante. 2024 po, pasanan ko pala nyo yan. Okay, yan. And then, save. Pwede na nindong i-exit. Okay? Ining file na po ini, ang na-accomplish nindong file. Okay? Kapag na-update na nindo ang mga height and weight ng kada learner, natanggalan na nindo kan mga nag-trans out, nailaga na nindo kan mga nag-trans in. So, na-accomplish na nindong file. Okay? Ibig sabihin, kompleto na. Kabos, walang mga color pula.
Okay? Iyo na po ini ang isa-submit nito sa district nurse. Okay? So, accomplished TFCA. Ang gigibuong kan district nurse ay ma-generate siya ki final school report out of this TFCA nindo. So, ang pangarang kay itong final school report ay MSCF na. Okay? So, gabos na mga MSCF, kang gabos na school sa district, ang kaipuhan naman para makapag-generate ki final district consolidated report. So, ibig sabihin po, kapag may kulang maski sarong school sa district, day po makakakibo ki district consolidated report. So, yaman sana po. Sana po igawa kitang na ko ang idea kung paano gibuo ng mga bagay-bagay. Thank you very much po sa oras nito. Good evening.